Lyhyt vasen 9, 20. Lyhyt oikea vasen oikea 6. Heti oikea 12. 20. Lyhyt vasen 5. 100. Oikea 7. Pidä. 30. Vasen 9. Ja oikea 8. Ja vasen 7. Ja oikea 7. Ja vasen 6. Ja oikea 7. Pidä. Heti vasen 12. 30. Pitkä oikea 11. Rikki. Ja vasen 9. Ja oikea 8. Ja pitkä vasen 6. 20. Puoli pitkä oikea 6. Ja vasen 6. Ja oikea 7. Ja lyhyt vasen 7. Ja pirun pitkä oikea 7. Pidä rikki. 10. Lyhyt vasen 7. Rikki. 20 oikea 8. Ja lyhyt vasen 7. Rikki 20 oikea 8. Ja vasen 8. Ja oikea 8. Ja vasen 7. Ja oikea 8. Heti vasen 8. Pidä. 30. Oikea 4. 81. Oikea 7. Ja vasen 8. Ja oikea 7. Ja vasen 8. Ja lyhyt oikea 5. 30. Lyhyt vasen oikea 8. Rikki. 10. Lyhyt oikee 3, 20 oikee 11. Ja vasen 11. Vasen 11. Noin.